פיין, יעצט האלט מיר דא דף מ ח עמוד א', מ'לערנט לענ ד נפש חיים רבי שמריכן בן ישראל דוד, און יואלי האט געזאגט מ'זאל מאכן א shout out פאר אונזער friend העשי גאלאנד, ער מאכט חתונה, ער מאכט אויפרוף די וואך שבת, ער האט געשטעלט די מילך דא די וואך, און די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין א פרייליכע שמחה און אלע גוטע השפעות. זאגט די הייליגע גמרא, גופא אמר רבי יוסף בר מניומי אמר ר' נחמן, ריאה שניקבה ודופן סותמתה. so, א lung, דאס האבן מיר נעכטן געזען די הלכה, און ווען מיר זעען אביסל מער די details. so וואס איז געשען איז אזוי, די lung האט א לאך, אבער די דופן seal ט עס. so נעכטן האט מען געזען אז ס'איז כשר, פארוואס? ווייל בעצם ס'איז כאילו די lung האט נישט קיין לאך, ווייל ווייל למעשה עס האט א perfect seal, so דעמאלטס איז עס כשר. אמר רבינא והוא דסביך בבישרא, דאס איז נאר אויב די lung איז איז connected צו די פלייש פון די דופן, אבער אויב ס'וואלט געווען connected צו די, לאמיר זאגן צו די rib, צו די rib cage, so לאמיר זאגן די lung איז connected צו די ribs, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן ער האט געהאט א לאך, און ער האט זיך connected צו די, צו די, צו די, צו די ribs, דאס איז נישט גוט. ער דארף זיין connected אין די פלייש, אבער נישט סתם connected, ער דארף זיין א complete seal, א complete connection. ס'דארף זיין נאר אין אזא אופן עס איז כשר, אויב ס'איז נישט ממש סביך בבישרא, אויב ס'איז נישט, סביך איז משמע א שטערקערע לשון פון סירכא, ס'איז נישט ממש סביך בבישרא, איז עס נישט כשר. אמר ליה רב יוסף לרבינא לאמיך פארשטיין, ואי לא סביך מאי? וואס אויב ס'איז נישט סביך, וואס איז דעמאלטס? טריפה? אלמא אמרינן נקיבה, פשט אזוי, אויב דו זאגסט אז אויב ווען ס'איז נישט סביך בבישרא איז עס טריפה, דעמאלטס איז ווייל דו זאגסט אז די lung האט א לאך. נו, איז אי הכי כי סביך נמי, דהא תניא, ניקב פסול מפני שהוא שותת, נסתם כשר מפני שהוא מוליד. so איז אזוי, פשט איז אזוי, ער ברענגט עס צו א פלאץ ווי ער זאגט אז דו זאגסט אזוי, א lung וואס האט א וואס איז connected צו די דופן איז אזוי, איך נעם אן אז ס'האט זיכער געהאט א לאך, און ריאה שניקבה, ס'האט געהאט א לאך. so א lung וואס האט געהאט א לאך, אויב ס'איז סותם perfectly, אויב ס'איז נסתם perfectly ווייל ס'איז אין סבוך בבישרא, סבוך בבישרא איז sealed perfectly אין אזא אופן איז כשר. אבער אויב ס'איז אין די ביין און ס'איז נישט אינגאנצן sealed perfectly אין אזא אופן איז עס טרייפה. זאגט דער אויב אזוי זאגסטו מיך אז ס'איז געווען א בהמה וואס איז שוין געווען טרייף אין די lung, און ער איז געווארן נאכאמאל כשר ווייל ס'איז געווארן נסתם. ס'איז דא א משמעות אין א אנדערע משנה אז ס'איז נישט אזוי. פארוואס? ס'איז דא א משנה וואס רעדט ביי כרות שפכה. ס'איז איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער. meaning, די זאך איז אזוי. די זאך איז א כרות שפכה בעצם וואלט ווען געדארפט קענען האבן קינדער. אבער, אבער ס'איז אמאל געשניטן אין די גיד. אין די גיד האט ער א לאך. איז, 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 איז וועגן דעם איז, איז, איז די זרע קומט נישט ארויס אים שטארק גענוג, ס'קומט ארויס צו שוואך, איז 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 ניקב די גיד, ניקב אויב די גיד איז ניקב איז פסול, מפני שהוא שותת, ווייל ס'קומט נישט ארויס, עס דארף זיין יורה כחץ, נישט יורה כחץ. פיין, נישט סתם, אבער אויב דער נקב איז צוגעמאכט געווארן, און דעמאלסט איז כשר מפני שהוא מוליד, דעמאלטס איז ער כשר, וזהו פסול, זאגט די משנה, דאס איז א פסול שחוזר להכשרו, דאס איז די, דאס איז די פסול, זהו פסול שחוזר להכשרו איז משמע, דאס איז די איינציגסטע מאל וואס אזא מין פסול קען זיין חוזר להכשרו, אבער דא זאגסטו מיך אז דא איז געווען א טרייפה וואס איז פסול געווארן, וואס איז טרייפה געווארן ווייל געהאט א נקב, און אויב עס איז נסתם געווארן אין די דופן איז ער אויכעט כשר. און ממילא וואס דער זעהי, לכאורה איז דאך דא נאך אן example, זאג מיר זעהי למעוטי מאי, לאו למעוטי כהאי גוונא פון א ריאה שניקבה וואס איז נסתם אין די דופן, מנא לא, למעוטי קרום שעלה מחמת מכה בריאה, דהיינו קרום, אונז האבן שוין געזעהן א הלכה אפאר מאל אז אויב איז דא א scab, איז דא א מכה, און די מכה, העכער די מכה איז דא lung, די lung האט געהאט א לאך, און העכער דעם איז דא א scab, און די הלכה איז אז ס'איז טרייפה, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין קרום, קענסט עס נעמען אגב, ווייל ס'איז נישט קיין קרום. איז איז אה איז דאס דאס איז וזהו למעוטי די זהו ביי די כרות שפכה איז למעוטי א קרום אבער א ריאה וואס איז נסתם מיט די דופן דאס איז יא כשר. מתקיף לה רב עקיבא בר חמא אלא אינקב באופן להדא מאי טרייפה? פרעגט אזא שאלה. וואס איז דא געשען? די lung איז געווארן connected צו די דופן. האסטו מיר געזאגט אז ס'איז כשר. לאמיך אייך פרעגן, אויב די דופן באקומט א לאך אין יענע פלאץ, וואס איז די הלכה? ר' חיים, זאג מיר וואס איז די הלכה? ס'איז זיכער טרייפה, אבער בעצם איז דא א לאך אריין אין lung אריין. איז אויב אזוי ליתני נקיבת הדופן, איז איינע פון די טרייפות אין די משנה וואלט געדארפט זיין נקיבת הדופן. ניין. ניין ניין ניין, נישט פארשטאנען די שאלה. א בהמה איז סתם אזוי, עס באקומען א לאך אין די דופן, איז כשר אדער נישט? זיכער נישט. ס'איז נישט איינע פון די פון די זאכן. ס'איז זיכער נישט טרייף. יעצט, דעם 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 בהמה האט די ריאה געווארן connected צו די דופן. די ריאה האט א לאך, און ס'איז געווארן sealed צו די דופן. יעצט, ער באקומט א לאך דא אין די דופן קעגן די ריאה. שכוח יואלי. איז עס איז עס כשר אדער נישט? איז עס געווארן טרייפה? איז זיכער געווארן טרייפה, ווייל ס'איז געדויערט געווארן א טרייפה דארט אריין אינעם lung. זאגט די גמרא, אויב ס'איז אמת דיין הלכה אז א נקיבת הריאה וואס איז connected אין די דופן איז כשר, איז דעמאלטס וואלט די משנה געדארפט זאגן אז ס'איז דא א אופן פון נקיבת הדופן וואס איז טרייפה. גמרא, דאס איז נישט קיין טענה. פארוואס? ולטעמיך, הא דאמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, מרה שנקבה וכבד סותמתה, אויב די gall האט א לאך, די gallbladder האט א לאך, און און אבער ס'איז גע seal ט אין די אין די לעבער, ס'איז קעגן די לעבער און ממילא די לעבער provide א protective seal, און די הלכה איז אז ס'איז כשר. נו, זאג מיר אילו אינקוב כבד להדה, וואס אויב די לעבער באקומט א לאך קעגן דארט, איז דאך מאי טרייף, איז אויב דאס איז נקיבת הכבד. אלא כי נקבה דלאו מינה מיטרא ולא קתני. מען רעדט נישט ווי אזוי די gall ווערט טרייפה מיט א לאך פון די לעבער. מען רעדט נישט ווי די lung ווערט טרייפה מיט א לאך פון די דופן. דאס איז נישט אונזער משנה זעה דאס. אונזער משנה רעדט נישט פון פון אזעלכע flukes. אונזער משנה רעדט פון א נארמאלע case. א lung א לאך אין די lung, א לאך אין די gall, פון דעם רעדט מען. אבער צו אז אז ס'איז דא א געוויסע מין case וואס די דופן באקומט א לאך, ווערט די בהמה טרייפה ווייל יעצט איז דא א לאך אין די lung, דאס איז נישט נישט פון דעם רעדט מען. בעא מיניה רבה בר בר חנה משמואל, העלתה צמחין מאי, so דא איז דא א lung, אין די lung זעט מען נישט קיין לאך, נישטא קיין לאך אין די lung, אבער ס'איז דא צמחים, צמחים איז אזעלכע pimples זענען ארום און ארום וואס דאס לכאורה זאגט אז ס'איז געווען א injury אדער infection וואס קען זיין אז ס'איז טאקע דא א לאך, עפעס קען דא זיין, אדער ס'קען זיין אן infection איך ווייס נישט, איז כשר אדער נישט, אמר ליה כשרה, נישטא קיין לאך איז עס כשר, אמר ליה אף אני אומר כן, איך האלט אויך אזוי, אלא שתלמידים מזדנזין בדבר, די עולם אין ישיבה איז נישט happy מיט דעם, פארוואס דאמר ר' מתנה מליא מיגלא טריפה, מזדנזין מיינט זיי מגמגמ'ען זאגט רשי. זיי קעקעצן אין דעם. דאמר ר' מתנה, מליא מיגלא איז טרייפה. אויב די lung איז פול מיט pus, מיט אן infection, איז עס טרייפה. מים זכים, אויב ס'איז פול מיט וואסער איז כשר. איז אויב אזוי, דא אז ס'האט צמחים איז דאך אן infection, אן infection איז טרייפה. זאגט ער וואס ר' ווילסט ווי מישט דא אריין אמר ליה ההוא בכוליא איתמר, דער statement שטייט וועגן די kidney שטייט נישט וועגן די lung, און ממילא מישט נישט די גאנצע, ס'האט נישט קיין שייכות. רבי יצחק בר יוסף הוה קאזיל בתריה דרבי ירמי' בשוקא דטבחא. so רבי יצחק בר יוסף איז נאכגעגאנגען רבי ירמי' אין די אין די אין די פלייש market. נו, חזינהו להנך דקיימי צמחי צמחי, ער האט געזען אויף עפעס א lung אז ס'איז דא צמחים דארט. אמר ליה, איז ער דא געוואלט וויסן וואס רבי אויב רבי ירמי' וואלט געגעסן דערפון. איז פרעגט ער פאר דעם רעבן, לא בעי מר אומצא, דער רבי איז נישט אין די mood פון עפעס א גוטע, עפעס א גוטע פלייש, עפעס א גוטע breakfast. אמר ליה, לית לי פרוטה, איך האב נישט קיין געלט. אמר ליה, ניין דער רבי האט נישט קיין געלט. אמר ליה, אכפין אנא, איך וועל דיך אויסלייגן. אמר ליה, אמר ליה, מה עביד לך? ער האט פארשטאנען די game דא. רבי יואל האט פונקטליך פארשטאנען וואס דא גייט פאר. אזוי ווי ער האט געזען פון די corner פון זיין אויג האט דער רבי אויך געזען. און וועגן דעם האט ער געזאגט איך האב נישט קיין געלט. רשי משמע האט יא געהאט געלט. כאילו צו יא אדער נישט איז נישט די point. על כל פנים, זאגט ער מה עביד לך, וואס זאל איך טון? דכי אזל לקמיה דרבי יוחנן, ווען איך בין צו רבי יוחנן, ווען די שאלה קומט צו רבי יוחנן, משלי לקמיה דרבי ירמי' ברבי שמעון, און האט רבי יוחנן געשיקט צו רבי ירמי' ברבי שמעון, דמרי בה משמיה דרבי אלעזר ברבי שמעון, וואס ער האט גע'פסק'נט בשם רבי אלעזר ברבי שמעון להתירא, אבער וליה לא סבירא ליה, די גרויסע רבי רבי יוחנן, וואס by the way אין טרייפות איז ער סתם king, רבי יוחנן האלט נישט פון די גאנצע מעשה, so רבי יוחנן האלט ס'איז טרייפה. meaning אזוי, די שאלה קומט צו רבי יוחנן, רבי יוחנן האט נישט געוואלט טרפה'נען. ווייל זעט זיך אויס רבי יוחנן האט געוואוסט די רבנים זענען מיקל, so רבי יוחנן האט נישט געהאלטן ביים טרפה'נען. so רבי יוחנן האט עס געשיקט צו רבי יהודה בר שמעון, און רבי יהודה בר שמעון האט גע'פסק'נט בשם רבי אלעזר ברבי שמעון אז ס'איז כשר. אבער דער רבי האלט נישט אז ס'איז כשר. און ממילא, איך גיי נישט עסן. פיין. אמר רב אמר רבא, כי הוה מזגינא בתריה דרבי נחמן בשוקא דגלדאה. און אין די leather market בין איך נאכגעגאנגען רבי נחמן, ואמרי לה, ס'איז געווען בשוקא דרבנן, איך ווייס נישט מיינט בשוקא דרבנן, בשוקא דרבנן קען מיינט אויף די גאס ווי דארט איז דא א ישיבה. ס'מיינט דארט ווי די רבנן, ניין ס'מיינט נישט די רבנן, ס'מיינט ווי די רבנן פארקויפן זייער זייער זאכן. so ס'איז געווען א שוק, by the way די עולם אין אלט שטאט, די עולם אין אלט שטאט גייט נישט אין די ריכטיגע אלט שטאט, איז די וועג, די וועג, די וועג פון שער שכם צו אלט שטאט איז נישט דורך רחוב הגיא, so יעדער גייט דורך רחוב הגיא, איז די לינקע זייט, דו קומסט אריין אין שער שכם, ווי גייסטו? ווי גייסטו? קענסט גיין די וועג. קענסט גיין, אדער גייסט דורך שער יפו. שער יפו גייסטו אויך די wrong וועג. ווייל שער יפו גייסטו דורך, דורך די גאסן, אדער גייסט דורך די שוק. פיין. איז ווען דו גייסט שער שכם, איז דא צוויי, צוויי זייטן, צוויי וועגן. קענסט גיין אדער לינקס, קענסט גיין אדער לינקס, דאס איז, דאס נעמט דיך, דאס נעמט דיך parallel צו די כותל. אדער קענסטו גיין רעכטס. אדער קענסטו גיין רעכטס. רעכטס נעמט דיך אריין אין אלע מיני שווקים. האסט האסט א פלייש שוק, האסט א האסט א spices שוק, האסט אלע מיני שוks דארט. ס'איז זייער אינטערעסאנט. יא אוודאי. אבער שוק הבשמים, שוק ה. כל מיני שוks. איך פלעג דארט גיין יעדן טאג צו קויפן. ניין. ס'איז א אראבישע שוק. אוי יעצט דאס רעדט מען נישט פון דאס איז צו sensitive איך קען נישט אזוי על כל פנים איז איך ניין איך דאס איז עפעס וואס I miss וואס? איך פלעג גיין על כל פנים איז ניין די ישיבה איז אויף די אנדערע זייט איז על כל פנים איז אה איז שוק דרבנן איז עפעס אנדערש שוק דרבנן איז אז ס'איז געווען ווי די ישיבה לייט האבן געהאט זייערע stores, זיי דארפן זיך אויסהאלטן, וואס לעבן זיי? זיי האבן געהאט זייערע, זיי האבן געמאכט א שוק, און א שוקא דרבנן. איז מסתם איז ר' נחמן ענדערש דארט געגאנגען וויל support ן א תלמיד חכם, קומט דאך קודם, איז חזו הנך דקיימי קנדא קנדא, ס'איז געווען לינגען דארט וואס מ'האט געהאט גרויסע ריזיגע bubbles אויף דעם, bubbles, ניין. אבער ער האט געזען, אים האט נישט געפרעגט קיין שאלה, ס'איז געווען דארט אין די זייט, ער האט עס געזען. ולא אמר ולא מידי, און ער האט גארנישט געזאגט. אין אנדערע ווערטער, ער האט עס נישט געטארפעט. רבי אמי ורבי אסי הוו חלפי בשוקא דטבריה, חזו הנך דקיימי קונדרי טונדרי. זיי האבן געזען שווערע גרויסע צמחים אויף די לינגען, ולא אמרי ולא מידי. איז זעהן מיר אז די רבנים האבן אלע גע'פסק'נט, על כל פנים זיי האבן נישט גע'פסק'נט אז ס'איז טרייפה. פארשטייט זיך אויב זיי וואלטן געהאלטן אז ס'איז טרייפה ממש, איז נישטא אזא זאך, וואלטן זיי עס געדארפט ארויסווארפן די גאנצע זאך, אבער פון דעם וואס זיי האבן עס נישט געזאגט האבן זיי געהאלטן אז ס'איז דא מקום מיקל צו זיין. איז על כל פנים די גמרא לאזט אונז מיט די impression אז א לונג וואס האט צמחים איז דא א מקום מיקל צו זיין. איתמר, מחט שנמצא בריאה, וואס אויב מ'טרעפט א לונג אין די, מ'טרעפט א נאדל אין די לונג? שאלה איז ווי אזוי איז א needle אנגעקומען אין די לונג? דאס איז די גרויסע שאלה. איז די א needle אנגעקומען אין די לונג דורך צוויי וועגן, אדער דורך די קנה אדער דורך די ושט. אויב איז ער דורכגעקומען, אויב איז ער געגאנגען דורך די ושט, ווי איז ער אנגעקומען צו די לונג? די ושט פירט נישט די לונג, די ושט פירט די stomach. און ווי אזוי איז ער אנגעקומען צו די לונג? איז again, ס'איז מסתבר, דאס מיך ברענגט, איז אנגעקומען דורך די ושט. ווייל ער עסט דורך די ושט, right? די ושט איז די esophagus. so ער האט געגעסן, ס'איז אריין אין די בויך, און ס'איז א needle, right? ער האט אריין געשטאכן אין די לונגען, און אזוי איז ער אנגעקומען צו די לונגען. איז דא movement, זיכער אין די stomach פון א מעלה גרה איז דא אסאך movement, און ממילא, דו פרעגסט ווי איז אנגעקומען, אזוי איז אנגעקומען. אויב דאס איז געשען, איז די בהמה טרייף. פארוואס? ווייל ס'איז אדער א נקיבה איז א ושט, אדער א נקיבה איז א בני מעיים, איז א טרייף. די אנדערע option איז, אז ס'איז געגאנגען דורך די קנה, איז די קנה feed straight אריין אין די lung. ס'האט אריינגעאטעמט, עס האט אריינגעאטעמט אזוי א מחט, אזוי איז אריין אין די lung. אזוי קען זיין איז ער נישט קיין טרייפע, ווייל ער איז אין די lung, ס'איז נישט ארויס פון די lung, איז אויב אזוי איז נישט קיין נקיבה ס'איז א ריאה, איז אזוי. so דאס איז די שאלה. אדער איז ער טרייפע, אדער איז ער אריינגעקומען דורך די ושט און דעמאלטס איז ער טרייפע, אדער איז אריינגעקומען מיט די קנה און דעמאלטס איז ער כשרה. גמרא, איתמר מכשיר נמצא בריאה רבי יוחנן ורבי אלעזר ורבי חנינא מכשירין. אבער רבי שמעון לקיש ורבי מני בר פטיש ורבי שמעון בן אליקים זענען אלע טרפה. פארוואס? בעצם אלס די מחלוקת לכאורה איז איז צו ס'איז אריינגעקומען דורך די קנה אדער דורך די ושט. אה so די גמרא האלט נאכנישט דארט. די גמרא זאגט לימא בהא קמיפלגי מר סבר חסרון בפנים שמיה חסרון מר סבר לא שמיה חסרון. די שאלה דא איז אזוי, לעולם איז אריינגעקומען דורך די קנה, עס איז אריינגעקומען דורך די wind pipe און ממילא איז נישט קיין טרייפה מצד דעם. נאר די שאלה איז דא דא א needle אין די לונגען, און די needle אין די לונגען טוט damage, און ממילא אפילו עס איז נישט קיין חסרון פון אינדערויסן, עס איז נישט קיין נקב פון אינדערויסן אבער עס איז א חסרון פון אינעווייניג, און א חסרון בפנים אפילו עס איז נישט דא קיין גארנישט אינדערויסן איז נאך אלץ איז די מחלוקת צו חסרון בפנים איז שמיה חסרון אדער נישט. גמרא לא. כולי עלמא חסרון בפנים לא שמיה חסרון. והכא בהא קמיפלגי מר סבר סמפונא נקט ואתאי, ומר סבר נקיבה נקבה ואתאי. די שאלה איז אויף איך האב פריער געזאגט ווי אזוי איז ער אריינגעקומען? איז ער אריינגעקומען דורך די סמפונא? איז ער אריינגעקומען דורך די wind pipe און זיינע branches און זיינע pipes און ער זיצט דארט לחיים טובים לשלום און ער נישט נישט געמאכט קיין לאך ארויסצוגיין איז ער נאך כשר? און די אנדערע צד איז אז ער איז אריינגעגאנגען דורך די esophagus און די stomach און די דאס און דאס איז א ריזיגע פראבלעם און דאס איז no matter how you slice it גייט עס זיין טרייף. ההיא מחתא דאשגח בחתיכה דריאה, מ'האט געברענגט א שטיקל פון א lung וואס אין דעם איז געווען א needle, האט מען עס געברענגט אייתוה לקמיה דרבי אמי, סבר לאכשורי, ער האט געהאלטן מ'זאל עס מכשיר זיין, ווייל ער האט גע'פסק'נט אז א מחט שנמצאת בריאה איז כשרה ווייל ס'איז געקומען דורך די קנה. איתיביה רבי ירמיה ואיתימא רבי זריקא, הריאה שניקבה שחסרה, איז טריפה. שטייט אין די משנה אז א ריאה וואס אדער האט א לאך אדער וואס האט א חסרון איז טרייפה. איז מאי חסרה? מ'האט שוין געזען אביסל די שקלא וטריא. וואס מיינט חסרה? אילימא מבחוץ אז עס איז חסרה פון אינדרויסן אינו נקבה. אלא לאו מבפנים, שמע מינה חסרון מבפנים שמיה חסרון. זאגט ער אים אז מ'קען מדייק זיין פון אונזער משנה אז א חסרון מבפנים שמיה חסרון. ווייל די משנה זאגט אז א lung וואס האט אדער א לאך אדער א חסרון איז טרייפה. וואס מיינט א חסרון? מיינט זיך חסרון פון אינדרויסן, איז דאך לא גרע פון א נקב, איז על כרחך, איז שטייט אין אונזער משנה אז א חסרון אין די lung מיינט ווען ס'איז א חסרון נאר פון אינעווייניג און גארנישט פון אינדרויסן, און מיט דעם אלעם איז דא הלכות טרייפה ממילא די ריאה וואס האט א needle אינעווייניג האט א חסרון פון אינעווייניג, איז אויב האט ער א חסרון פון אינעווייניג זאל זיין טרייפה. האט רבי אמי שוין נישט געוואלט מכשיר זיין, האט ער געשיקט דעם lung, שדרוה לקמיה דרבי יצחק נפחא, נו, סבר לאכשורי. איז רבי ירמי' איז מיטגעגאנגען מיט די lung, רבי ירמי' איז מיטגעגאנגען מיט די lung, און ער גייט יעצט צו רבי יצחק נפחא, איז רבי יצחק נפחא וויל כשר'ן, זאגט רבי ירמי', אה נא נא, הריאה שנקבה שחסרה מאי חסרה אילימא מבחוץ אינה נקבה אלא לאו מבפנים שמע מינה חסרון מבפנים שמיה חסרון. okay, הדר שדרוה לקמיה דרבי אמי, האבן מיר עס צוריק געשיקט צו די ערשטע base, צו רבי אמי דארט ווי עס איז געווען, basically רבי יצחק נפחא האט דא געזען אז ער קען עס טאקע נישט מכשיר זיין, רבי ירמי' מעורר א גוטע נקודה, איז אויב אזוי האט ער געזאגט okay איך קען נישט פסק'ענען נעם עס צוריק צו דיין רבי, האט ער עס צוריק גענומען צו רבי אמי, און רבי אמי האט עס געטרפ'עט. אמרי לה, והא רבנן מכשירי. האט מען געפרעגט ווי קענסטו עס טרפ'ענען, די רעבעס האבן עס דאך אלע מכשיר געווען, רבי יוחנן, רבי אלעזר, רבי חנינא, זיי האבן עס אלע מכשיר געווען, איז אויב אזוי פארוואס טרפ'עסטו עס? פארוואס האבן זיי עס מכשיר געווען? זיי האבן גארנישט געזאגט, ניין? ניין, זיי האבן עס מכשיר געווען ווייל זיי האבן געהאלטן אז ס'איז כשר. די פראבלעם דא איז, no matter וואס ער וואלט געטון, וואלט מען אים געפרעגט פארוואס ער טוט עס. אויב כשר'ט ער עס, איז דאך דא א קשיא פון חיסרון. אויב טרפ'ט ער עס, ווי קענסטו עס טרפ'ען? רבי יוחנן איז מכשיר. רבי יוחנן איז זיין רבי. יא, איז וואס טוט מען דא? זאגט ער אזוי, דו פארשטייסט נישט. אמר להן, הן הכשירו שיודעים מאיזה טעם הכשירו, אנן מאיזה טעם נכשיר. דילמא, אי הוה ריאה קמן מינקבא. פרעגט ער אים, זאגט ער אזוי, רבי יוחנן מכשיר געווען א אנדערע case, רבי יוחנן מכשיר געווען אזוי, איך האב א lung. זאגסט מיך אז די רעביס האבן עס מכשיר געווען, no problem. זיי האבן געהאט א lung, דו האסט א lung, איז דא א מחט אינעווענדיג. קען איך יעצט בלאזן די lung און זען צו איז דא א לאך. און אזוי קען איך establish ן צו די מחט איז געקומען פון inside אדער געקומען פון outside. איז אויב ס'איז אויב אויב ס'איז א perfect balloon ווייס איך אז די מחט קומט פון inside. און אויב אזוי קען איך זאגן ס'איז כשר. און איך וועל דיך זאגן אז חסרון בפנים לא שמיה חסרון אזוי ווי מ'לערנט פריער. אבער די פראבלעם איז דו האסט מיר נישט געגעבן קיין lung, דו האסט מיר געגעבן א slice, און ממילא קען איך נישט test ן, אויב אזוי קען איך נישט test ן איז האב איך נישט קיין וועג עס מכשיר צו זיין. גמרא טעמא דליתא, פארוואס קען ער עס נישט מכשיר זיין? ווייל ער האט נישט די lung הא איתא ולא מינכבא כשרה. נו, איז משמע אז ווען ער האט ווען די lung און ס'האט נישט קיין לאך וואלט ער געזאגט ס'איז כשר. והאמר רב נחמן האי ספונא דרייא דאינכב טריפה. נו, אז רב נחמן זאגט אז א ריאה וואס האט א לאך, איין מינוט. איז אזוי, איז ווי אזוי, לאמיר פשוט follow ען די needle, ווי אזוי איז די needle אריינגעקומען? Obviously נישט נאר דורך די esophagus ווייל ווען יא וואלט ער געווען טרייפה. ס'איז אריינגעקומען דורך די wind pipe. איז אריינגעקומען דורך די wind pipe און איז און ווי where does he end up? ער וואלט געדארפט אנקומען אין די סימפוינעס. ווי איז ער אנגעקומען אין די בשר? איז אנגעקומען אין די בשר ווייל ער האט אדורכגעלעכערט די סימפוינעס. די סימפוינעס איז די channels, די pipes וואס branch off פון די wind pipe. ער האט אדורכגעלעכערט און פון דארט אריין אין די פלייש. גמרא, אויב אזוי איז עס טרייפה, ווייל רבי נחמן זאגט אז אויב די סימפוינעס האבן א לאך איז עס טרייפה. פרעגט די גמרא והאמר רבי נחמן האי סימפונא דרייא דאינכב טריפה, זאגט מען ההיא לחבריה איתמר אז ס'איז נאר טרייפה אויב די שאלה איז ווי די לאך איז, אויב די לאך איז ווי די סימפוינעס זענען, ס'איז נישט קיין פליישיגע area, דארט איז א פראבלעם, אבער אויב אויב די אויב ס'איז אריין אין א פליישיגע area איז דעמאלטס איז עס איז עס איז עס איז עס כשר. יא. וואס איז די ווארט? די ווארט איז אזוי. ס'קומט ארויס פון א pipe. ווי קומט עס ארויס? קומט עס ארויס פון א pipe אין א pipey area? אדער קומט עס ארויס אין א פליישיגע area? אויב ס'קומט ארויס אין א פליישיגע area איז דעמאלטס האסט טאקע געמאכט א לאך, אבער די פלייש cover ט עס, און ממילא נישט דא קיין לאך, אבער אויב ס'איז ווי די אלע branches און אלע pipes קומען ארויס, איז דארט נישט דא קיין פלייש, נישט דא קיין פלייש, איז דא א exposed לאך אין די lung, און אויב אזוי איז ר' נחמן טאקע מחלק. גמרא והאמר ר' נחמן, האי דירא דקנתא דאינכב להדי חברייא מייגן עילויה. לכאורה איז נישט נישט דומה. אז ביי די חלב איז די הלכה איז אז אז איך בין נישט קלאר ווי מען רעדט דא אין וועלכע part פון די חלב, אבער ס'איז דא א געוויסע חלב וואס אויב דארט איז דא א לאך איז איז עס מייגן. לאמיר זעהן א מינוט, לאמיר זעהן דא. אז דא רעדט מען זעט אויס ביי די intestines, איז ביי די intestines די הלכה איז אז אויב ס'האט א לאך איז עס כשר, איז ווייל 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 ס' seal ט עס, יא די intestines איז דאך איז דאך א לאנגע דאס, און ממילא ס' seal ט עס, איז אויב אזוי איז זוי ווי דארט איז די איז די intestine מייגן מיניה וביה, איז אויב אזוי די branches און די סימפוינעס וואלטן אויך געדארפט מייגן זיין איינער די צווייטע. זאגט די גמרא וואס ווילסטו ווי ביסטו מדמה איין זאך צום צווייטן? זאגט די גמרא אמר רב אשי טריפות קא מדמי אהדדי, אינה טריפה זו דומה לזו, שהרי חותך מכאן ומת וחותך מכאן וחי, מען זאגט נישט די גאנצע זאך ביי טריפות אז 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 מען איז נישט מדמה איינס צום צווייטן, ווייל דו זעסט דא קענסטו מאכן א באבע פאר א בהמה און ער וועט שטארבן און דא מאכסטו א באבע פאר א בהמה און ער וועט לעבן, כ'מיין דו קענסט בכלל נישט compare ן, ס'איז נישט קיין science וואס דו קענסט compare ן. האי מחט דאשתכח בספונא רבה דרייא. מ'האט געטראפן א נאדל אין די גרויסע, אין די גרויסע, אין די גרויסע pipe. ס'איז דא די גרויסע pipe, ס'איז דא די wind pipe. די wind pipe branched. ער branched צו צוויי גרויסע סימפאונעס. און די צוויי גרויסע סימפאונעס האבן קלענערע branches. מ'האט געטראפן א מחט אין די גרויסע, אין די גרויסע, אין די גרעסטע branch. נישט אין די, נישט אין די, אין די trunk, יא נישט אין די עצם wind pipe, נאר אין די גרויסע branch, אין די סימפאונע רבה. אתאי לקמיה דרבנן טריפוה, האט מען עס געברענגט צו די רבנים וואס זיי טרפ'ענען א א א מחט אין די לונגען. לא אמרי בה לא איסור ולא היתר. ס'האט נישט געזאגט די די וועי. היתר פארשטיי איך פארוואס לא אמרי בה כשמתאי. איסור נמי לא אמרי בה. פארוואס האבן זיי עס נישט גע'אסר'ט? ווייל כיוון דבסימפונא רבה אשתכח, אין בסימפונא נקוד ואסור. איז איז זיי האבן עס נישט זיי האבן עס נישט געטארוועט, פארוואס? פארוואס? פארוואס האבן זיי עס נישט געטארוועט? אה, זייער פשוט. זייער פשוט. פארוואס איז עס טרייפה? פארוואס איז עס א מחט וואס ער נעמט עס בראיה טרייפה? ווי האט עס א לאך? ווייל די לונגען, ווייל דאס איז אריינגעקומען פון אינדערויסן פון די לונגען, דורך די בויך, איז די מאגן האט א לאך וואס דאס איז טרייפה number one, אדער די ושט האט א לאך וואס דאס איז טרייפה number two, און די לונגען האט א לאך וואס איז טרייפה number three, איז דאס איז די סיבה וואס זיי טרפ'נען. אבער אויב דו טרעפסט עס אין די עצם channel פון די wind pipe, איז דעמאלטס איז מסתבר עס קומט טאקע פון די wind pipe. איז אויב אזוי, אין אזא case אפילו די טרפ'נעס איז זיי וועלן אויך נישט עס זיי זאלן עס נישט מכשיר זיין, אבער זיי גייען עס נישט טרפ'נען. ההיא מחטא דאשתכח ברתיחא דכבדא. סאו איז א מחט וואס מ'האט געטראפן אין די לעבער. איז די לעבער בעצם נישט קיין פראבלעם, אבער ס'קען זיין ס'קומט פון אינדרויסן פון די לעבער, איז ההיא מחטא דאשתכח ברתיחא דכבדא. סבר מר בריה דרב אשי למיטרפה, אמר ליה רב אשי, אי דאשתכח בבישרא כהאי גוונא הוה טריף מר, ווען דו טרעפסט ווען, דו ווילסט, ווען דו טרעפסט אין די פלייש א נאדל, וואלסטו עס געטארפעט? זיכער נישט! איז אויב אזוי פארוואס ווען דו טרעפסט אין די לעבער טארפעסטו עס? אלא אמר רב אשי חזינא, אי כיפא לבר, ס'ווענדט זיך ווי די שפיץ איז, אי כיפא לבר נקיבה נקיב ואתאי, אי כיפא לגב סימפונא נקיב ואתאי, ס'ווענדט זיך ווי די שפיץ איז, אויב די שפיץ איז אין אינדערויסן איז דעמאלטס איז עס דעמאלטס זאג איך אז ס'איז טרייפה. ניין, איז אזוי. again, נאכאמאל. אי כיפא לבר, אויב די קאפ פון די נאדל איז אינדערויסן, איז דעמאלטס נקיבה נקיב ואתאי. איז די וועג וויאזוי ס'איז אריינגעקומען, און ס'האט אדורך געשטאכן זיין וועג, און דעמאלטס איז עס א פראבלעם. אבער אי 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 כיפא לגב, איז ס'אינעווענדיג איז סימפונא נקיב ואתאי, איז קומען דורך די דורך די דורך די לונגען און דעמאלטס איז עס כשר. גמרא והני מילי באלימתא. ניין מיין שאלה איז, איך פארשטיי נישט, ממה נפשך, וויאזוי איז עס אריינגעקומען דא? איך פארשטיי נישט וויאזוי עס איז געקומען דא. זעט זיך אויס, אה, ס'איז געגאנגען פון די לונגען אריין אין די לעבער, נישט דורך א לאך, דורך די pipes. אה, דורך די, דורך די די arteries I guess, כ'ווייס נישט, דא א pipe וואס connect די, איז אזוי איז עס געגאנגען. so דאס איז די שאלה. so די שאלה ווי די שפיץ איז. ס'ווענדט זיך, הני מילי באלימתא. דאס איז א גרויסע needle. וואס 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 א גראבע needle וואס קען נישט מאכן אזא מין לאך. איז א גראבע אבער נישט שארף. אבל קטינתא, אבער א קליינע שארפע needle אזוי ווי אונזערע needles, איז דעמאלטס לא שנא כיפא לגב לא שנא כיפא לבר נקיבה נקיב ואתאי, איז ער טרייף אין any case. גמרא מאי שנא, ממחט שנמצאה באופי בית הכוסות, מצד אחד כשרה מתנייתא דא טרייפה, ולא אמרינן ליחזי כיפא לבר כיפא לגב. גמרא ממחט שנמצאה באופי בית הכוסות, די הלכה איז אז. אז. אז ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך ווי ווייט ס'האט מנקר געווען, זאגט די גמרא, דעמאלטס זאגט מען אבער נישט, מען check ט נישט די needle ווי וועלכע direction ס'קומט פון, אמרי התם כיון דאיכא אוכלין ומשקין אימא אוכלין ומשקין דחקוה, פשט איז אז דארט, דארט קען זיין אפילו כיפה לגב איז נאך אלץ כשר. פארוואס? ווייל די בויך איז דא אזויפיל עסן און אזויפיל garbage וואס דאס האט עס protected און ממילא האט עס נישט געמאכט קיין לאך. מה שאין כן אין די אין די לעבער איז נישט דא קיין עסן און ממילא אויב ס'איז דא א needle אויף א געוויסע position דעמאלטס גיי איך עס טרפ'ענען ושלום.